Well, hello everybody. There's some bright lights. It's wonderful to be here, and thank you so much for the invitation. Thank you to KRUNGSRI. Thank you for the partnership, and we look forward to a long and successful one. I'm here to talk a little bit about harnessing the power of data science and AI in investing. Now, what does that really mean? I think we have seen that AI has really become a real buzzword, and it's become hyped. But I'm going to try and debunk some myths out there, but also help you understand how we at BlackRock in the systematic investment team are using AI to make investment decisions, and also using AI and terms like machine learning and natural language processing to help us understand which stocks are going to outperform and which may underperform, and how we can get better at doing that through time. So I just mentioned, we're the systematic team. So we are the self-proclaimed nerds and geeks. We have a lot of data scientists, but we also hire across from industries. So we have been looking at this for 10 years now. And the head of our AI lab is someone we hired from NASA. We also hire people from Google, from Uber, from industries that can help us understand and be at the cutting edge. Now, why do we do this? Why even approach investment management this way? Well, we believe that the systematic investment approach, it amplifies the human decision making. It's not just about machines, it's about the human and the machine working together. And well, the one thing I'll just highlight here, it helps limit behavioral biases. Now, behavioral biases, those are areas where we as humans, we perhaps sometimes struggle with things like overconfidence. Maybe with a term called anchoring. We tend to believe things a bit too much because we said it or we saw a data point. So, we try overcome these using machines. So we also ask the same questions as all fundamental managers, as any investment manager would. We'd say which stocks or bonds have good, strong fundamentals, which are exposed to positive or trending, attractive macro themes, and, well, which offer positive sentiment. Are their share prices going up? So we are asking those same questions. We just go about it in a little bit of a different way. So here's an example. The gentleman on your left, he's looking pretty stressed out. I think if I was him, and he's looking over ledgers. So he's looking over income statements and balance sheets. He's a financial analyst. And now back in the 1920s and 30s, if you were going to invest in the markets, you had to go do that work. You had to go look over those ledgers page by page to understand what was going on. The gentleman on your right, he's looking at a ticker tape. So as stock markets around the world, pre-digitalization, they would actually print out the prices on these ticker tapes. And if you perhaps wanted to see a trend in the market, if I was on the New York Stock Exchange, there would be these machines sitting all around the exchange. I would run around and go collect these physical ticker tapes and line them up to try see the trend in the stock price, because it didn't exist. You couldn't just go and look on a computer screen to see what was going on. So those, back in the day, those were kind of high-tech strategies in a way. But now we're moving towards the future. And we still believe in the foundations. What those gentlemen were doing back in the day, that's still very relevant today. So we're still looking at things like balance sheets, income statements, but we're moving towards a future where we're looking beyond just traditional metrics. Maybe it's in terms of innovation. How is a company innovating? What is the corporate culture like at a company? Can that tell me something about that stock price that may not be priced into the markets already?
So with our group, we've been at this for actually over 37 years. So that's quite a long time to be doing this. And we started out in 1985, and all the way to today, we actually started looking at, there you can see in the purple, machine learning, big data. We made a business decision that we wanted to focus on these areas a long time ago because we thought it was the future. And we've invested a large amount of time, money, and people into being one of the best quantitative managers in the industry today. So I'm going to go through two very quick examples, and you can play the video. These are old. These are like 10 years old. And this is a machine learning algorithm playing a game. And you can see it's not particularly good. But after a few episodes, it starts to get a bit better. And I haven't, we didn't go and train this. So now we've put it through 400, and it's starting to figure out what the game is. So now it figures out, okay, I've got to hit the little ball to go and hit the bricks above. And it's pretty good at that. After 600 episodes, it automatically finds out the best way to do that is to hit the little brick behind the side to get it to bounce up like that. And this is a machine figuring this out all by itself. And this is quite an old example of, a machine that just, we can train it to do certain things on data if you give it some parameters to work with. So we're using techniques like that. Now, the other quite funny example is machines, well, we say here they're devoid of feelings. Right? So they have no thoughts and memories. They haven't, built that up. So it takes an incredible amount of training and data through real-world visual examples for them to recognize differences in things, which to a human would be super obvious, but it's not that obvious to a machine. So this is the example. Which one's the Chihuahua and which one's the muffin? The machine was not very good at this. If I broke this out into like what we are looking at, we're looking at a photo of a light brown object with some dark black pieces, and the machine was not particularly good at figuring out which is a dog and which is a muffin. And we've got some more examples that you go through, and the more data you feed it, the better it gets at predicting which is the dog and which one's the muffin. Now, this just shows that with these sort of examples, which are actually quite old to this day, it takes a lot of data to process all this information. And you've got to really have been working at it quite a long time. Now, let's go on to generative AI. This is where everybody's talking, because I think probably if I had to ask you here, most people would have heard of ChatGPT, they would have heard of Google's Bard. I'd hope many of you are using it, right? But what is generative AI? Well, it's an AI model that produces open-ended content. So you put in small amounts of data, and it gives you rich output. So in terms of natural language, you can say, write me a poem about something. You can tell it, I would like you to help me write some code. Can you help me code something? And even images. Can you create a picture of a robot painting or writing and give it some stylistic inputs as well, with a window in the background and things like that. But generative AI is also going beyond that. We've got music that you can create. You can say to a generative AI, create a piece of music, and I would like some drums, guitar, saxophone, and do it in the style of your favorite rock band or pop band. And it can do that because it's learnt all of this. So here's some of the capabilities and why it's really captured our imagination at the moment. So I also wanted to mention, like, AI and what we've been doing, it's been going on a long time. The first
term or the first time we started really hearing about AI was actually back in the 1950s. Like that's 70 years ago, computer scientists, and back in that day when they were starting to look at this, were already trying to get AI systems working. But the reason it's become kind of center to what we talk about in our consciousness right now is because it's got so good and it can interact with us in a very humanistic way. So here we put in, write a rhyming poem about BlackRock where the first line starts with B and the second with L. Now, back in 2019, it actually didn't come up with anything pretty good. It didn't mention BlackRock, and it was a bit esoteric. Go forward to ChatGPT 3, that's in July of 2020. It starts to mention the word BlackRock in there. It's got, it's got a little bit better at it. Improved to late last year, where you've actually got a poem about BlackRock, and it's got some context around it. It's talking about the investment industry, and it's also talking about the reputation. And then finally to today, where we've got ChatGPT 4, it actually lists out BlackRock and gives a line every time. So you can see it's been getting better through time. Now, why has it been getting better? Well, before I go into this chart, let's just think a little bit about what a large language model, which is what ChatGPT is, what it's doing. So it's built off a lot of computer chips called GPUs that are very good at processing large amounts of data. Now, what computer scientists do is they program parameters into these GPUs, and then they give it some unstructured learning. So it goes and they're trying to essentially recreate what a neural network looks like. So a human brain has around, I believe, 140 billion neurons in the brain. ChatGPT 4 has about 170 billion parameters. So they're not exactly the same thing, but it has almost that size of a human brain. Now, we're not going to draw direct conclusions because there's lots of other biological reasons why it's not super simple. But what I've got here is these are standardized tests. So these are across different tests you can take in science, technology, engineering, maths, humanities. So the human baseline on all these tests is around 55%. So humans tend to get about 55%. And you can see how these large language models have improved to ChatGPT 4, which is around 80%. So they are really good at doing standardized tests. They're really good at learning lots of things that are out there at the moment. And here's an interesting one. So again, this is like they're improving rapidly. This was the different generative AI artist programs you get. So back in August 2020, the prompt was a cute giraffe making a funny face. Obviously started off with something perhaps a little more on the surrealism side. Then you got something a bit more abstract to something quite realistic up until today. And that's completely AI generated. So it is improving through time. Now, in investment management, large language models, we use it for a few things. We're using it for information extraction, data cleaning, data labeling, and multilingual text analysis. So think about reading information in lots of different languages. Now, as much as I've shown you how potentially good these large language models are, they struggle with complex reasoning. And they're not very good at finding statistical patterns. They're not very good at multi-step reasoning.
So as humans, we can think about lots of things at different times, and we can think steps ahead. They're not very good at that. And surprisingly, these large language models are not very good at recall of factual knowledge. So sometimes they give you the wrong information, or they make up information. So I don't know if you heard that story in the news of some lawyers in the US who used ChatGPT to write some of their legal briefs. The program invented, it completely made up some cases, looked very real, with names, citations, everything, but it was completely made up, and they got disbarred. So you've got to be very careful about what it is producing through time. So this is what we do within our investment models. So here I've got an example of earnings call. So when a company has their earnings, they have a call, you can dial in and listen to the CEO or the CFO, and they talk about their results. Now we can take all those earnings call transcripts, and we take in over 16,000 earnings call transcripts every year, and we read them with the machines. And what we first would do is we just count the positive and negative words through time. And what you can see, like here you've got some words highlighted in red and some in yellow. Some of them are positive, some of them are negative. But we want to go a step beyond that, and we actually want to look at what do we see in sentences. Because even though we see some words that say negative tax implication, negative consequences, the important sentence was right at the end, but would free up nearly 400 million in cash for general corporate purposes and potentially lower interest expense. So there's a little bit of negative news, but the long-term forecasting looks better. And this is what we've been working on through time. Maybe I'll skip over this one, but let's play it for a little bit. This is an example of a video. This is us extracting through time all the different words, and we're putting it into a model to see, okay, how much through time can we actually do? Now we're reading, like all the pages of the earnings call transcripts. And this would take an analyst. If you think about that photo right in the beginning of the gentleman looking very stressed out, long hours looking over this, trying to understand it. We can process all of this in the matter of minutes, and it gives us an edge. So now we might say, overall, we're seeing, in this instance, maybe we should be long this cohort of stocks, or maybe we should be underweight this cohort of stocks on your right. And this is exactly what we did. So this is on a signal we built. We have two signals. One was on the earnings call transcripts. I'll kind of click through this quite quickly. But what we saw, these are the scores of our signals. We saw it had positive earnings call. We saw we created that new signal to read the longer sentences. And we can see that it turned more positive on our fundamental signal and our sentiment signal. And this was on Pepsi. And then a little bit later, they came out and they said, they actually had better than expected results in the media, and they came out, and we managed to pick that up through machine reading. The other one I wanted to mention is, it's corporate culture, right? And corporate culture matters nowadays. So we looked at these earnings call transcripts, and we looked for words that the leadership were using around innovation, integrity, quality, teamwork, and respect. And we found that, it's not a surprise, right? Companies that have happier employees tend to perform better. If you want to go and work for your company, you find that you are appreciated. If you have more diverse teams, those companies tended to outperform as well.
So this is looking beyond just financial information into the culture of a company. Now, markets have started to price in the impact of AI. So we've seen certain shares drop and we've seen certain shares rise through time. And I'm going to skip on to this one. So what we see is now an example of the green line is NVIDIA. It's the main supplier of these chips, of GPUs in the process. And, and the blue line is that Chegg company, which they do education, online education. So you can see you're going to have clear winners and clear losers in AI. And what we do is we put together a basket of what we think are going to be the beneficiaries of this trend through time. And then how is it working? Well, here we're looking at our model, which is in red. This is the accuracy of our model at predicting a stock price sentiment compared with ChatGPT-4. So we've been at it a lot longer, and we do have better results than ChatGPT-4. Now, this is all powered by data, and I think I've got a couple of minutes left, but the more data, the better. So we really fuel our research on data, and this comes from text and images, comes from us, sensors, businesses, institutions. And once we know that, we can actually look at, let's say, a map of the United States. And if you hit play on this one, I think it just flashes around. But what we're doing here, these are McDonald's locations. So we map every McDonald's location in the US. And these little flashes, we're using Wi-Fi beacons to track people. So our theory, or our thesis was, if you go to a McDonald's and I know that you're near a McDonald's, you're probably going to buy something, right? I've never been into a McDonald's just to window shop. I'm always buying a McFlurry or something like that. But if I know that there's increased traffic through time and I can capture this, well, here we can track, and through time, we managed to predict that McDonald's share prices would increase or decrease based on same-store sales growth. So how many people are buying more things from them. So to wrap up, I want to just reiterate, human expertise remains the key competitive edge here. So we don't believe that artificial intelligence, big data, machine learning, all these terms, they don't replace investing. They're complement. The human and the machine work together really well. They help us answer questions or go beyond the traditional thinking. And we believe that, humans, we're essential to development of these tools. We're not going to let them just develop themselves. And we got to actually make sure that we assess the results that they produce. We don't blindly follow them. So with that, I think we're at time, and maybe I'll take a few questions. Sure, thank you very much. ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแอนโทนีด้วยนะคะ Thank you for your insightful information. So สำหรับคำถามสามารถทยอยส่งได้เลยนะคะทาง QR code ที่อยู่ด้านหน้าทุกท่านนะคะแต่ระหว่างนี้ทีน่าขออนุญาต wrap up สั้นๆระหว่างรอคำถามนะคะคุณแอนโทนีมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยตัวของ AI เองหรือว่าปัญญาประดิษฐ์เองเนี่ยนะคะโอ้โหมันไปไกลมากนะคะแต่ว่าในเชิงของทีมที่คุณแอนโทนีดูแลอยู่นะคะเขาเอามาใช้ทำอะไรบ้างนะคะว่าง่ายๆก็คือเอา AI มาเฟ้นหาคำตอบค่ะว่าหุ้นตัวไหนจะดีหรือหุ้นตัวไหนจะไม่ดีนะคะแล้วเขาก็มาจัดสรรน้ำหนักการลงทุนไปนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมที่คุณแอนโทนีอยู่เนี่ยนะคะเขาทำเรื่องนี้มาเป็น10ปีแล้วไม่ได้มาเพิ่งทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีพูลของ Data ของ Universe มหาศาลมี Data ย้อนหลังมากมายแล้วเขาก็มาทดลองทดสอบนะคะด้วยกระบวนการของการใส่ Machine Learning ที่เขาเล่าให้ฟังมาเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เอามาทดลองดูนะคะว่ามันมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
คนที่อยู่ในทีมนี้เมื่อสักครู่คุณแอนโทนีบอกนะคะมีมาจากทั้ง NASA นะคะ Google Tech Company นะคะมารวมตัวกันเพื่อที่จะเฟ้นหาAI ที่ประมวลผลเพื่อโอกาสในการลงทุนนะคะเอามาทำเพื่อคาดการณ์นะคะผลตอบแทนอันนี้คือสิ่งที่ BlackRock ทำมานานแล้วนะคะทีนี้ถามว่าเขาเนี่ยทำอย่างไรนะคะเขาถามประเด็นก็คือว่า AI เนี่ยมันมาทดแทนการตัดสินใจเขาเลยหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะสิ่งที่คุณแอนโทนีอธิบายให้เราฟังก็คือว่า AI เนี่ยมันคือการที่มนุษย์จะ amplify หรือว่าทำให้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยดีได้มากขึ้นนะคะท้ายที่สุดเนี่ยทำให้เรื่องของศักยภาพนะคะของมนุษย์มันไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะโดยที่เขามองว่ามนุษย์กับเครื่องอ่ะมันทำงานคู่กันไปซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าอย่างทีมเขาเองเนี่ยเขาทำอะไรวิเคราะห์แบบไหนไปแล้วบ้างนะคะนอกเหนือจากเรื่องของ Chat GPT ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะคะว่าตอนนี้ทั้งแต่งเพลงได้วาดรูปได้แต่งกลอนได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในมิติของการลงทุนที่เมื่อสักครู่นี้ทางคุณแอนโทนีเล่าให้ฟังไปเนี่ยเขาบอกอย่างเคสของแมคโดนัลล์เนี่ยนะคะเขาไปเอา AI ไปจับค่ะว่าฟู้ดทราฟฟิกของแมคโดนัลล์เขาบอกว่าคนที่ไปแมคโดนัลล์ระหว่างนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้ไปเพื่อแค่วินโดว์ช้อปปิ้งเฉยๆมาดูว่าวันนี้แม็กมีโปรโมชั่นอะไรใหม่แล้วฉันค่อยมาซื้อรอบหน้ามันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างน้อยไปปุ๊บมันก็ต้องซื้อนิดๆหน่อยๆนะคะสั่งแม็กเฟอร์รี่กินไอติมบ้างอะไรก็ว่าไปซึ่งเขาเอา Data ตรงนั้นน่ะมาประมวลผลแล้วก็มาทำนายนะคะทำให้เห็นเป็นเขาเรียกว่ามันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของงบการเงินนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพอเขาใช้มาเขาก็จะพบนะคะว่าตัวของ AI เนี่ยที่เป็นตัวบอกนะคะมันจริงๆมันคือเรื่องของ systematic นะคะการเอาข้อมูลมาประมวลผลให้เป็นระบบนะคะแล้วก็มาตัดสินใจบนระบบนั้นอีกทีนะคะ systematic แล้วก็ใช้เรื่องของ quantitative เนี่ยนะคะมารวมกันมันก็เลยกลายเป็น strategy ที่ BlackRock เนี่ยเขามองว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกโอกาสการลงทุนที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้เพราะจริงๆ BlackRock ตอนนี้ก็มี strategy ที่เขาเนี่ย embed นะคะเรียกว่าเอาตัวของระบบนี้ที่มี AI มี data เหล่านี้เข้ามาบริหารจัดการให้กับผู้ลงทุนอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆเดี๋ยวมีคำถามนะคะเดี๋ยวที่น่าจะขออนุญาตไล่ไปในบางส่วนละกันสำหรับคำถามที่เข้ามาตอนนี้นะคะคุณแอนโทนีคะ this is your first questions what are the risks on investing on AI technology and what should I be aware on investing on AI what is the risk management under this strategy that you have been done Well, that's a good question. Probably two-pronged. So I think the first is going back to that one chart I showed, is looking for which companies are going to be disrupted by this AI, I'd say evolution. So you want to try avoid companies that are going to, their business models are challenged by AI. So in that example I gave, it was a company that did online education. Their business model was you subscribe to them, you pay them money, and they help, your homework, or they help you prepare for exams and things like that. ChatGPT and that, it's really challenged their business model. So it's important to understand who are the beneficiaries and who are the losers. And then I think in terms of like just the quantitative systematic approach, risk management is key to what you're doing. You cannot leave these signals or models to just go and trade in the market. We always have a human validating the trade and making sure that that risk management is central to what we do. These are not just left alone in the wild. That's a super important point. Okay, thank you. ก็คำถามแรกนะคะถามว่าเรื่องของความเสี่ยงจากการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ AI มันมีอะไรบ้างนะคะคุณแอนโทนีก็บอกมันมีนะคะอย่างเช่นเรื่องของออนไลน์ education ที่เขายกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยอย่างแต่ก่อนเวลาเราอยากจะหาความรู้เราก็ไปจ่ายเงินให้ติวเตอร์ใช่ไหมคะแต่ว่าพอการเกิดขึ้นของ Chat GPT มันช่วยเราทำการบ้านได้ช่วยให้เราหาความรู้ได้แบบแทบจะ instant เลยอะไรพวกนี้มันก็เป็นความเสี่ยงของธุรกิจที่ปรับตัวไม่ทันแต่ธุรกิจไหนที่ปรับตัวทันเนี่ยมันก็เป็นโอกาสในการที่จะอย่างที่บอกนะคะว่า AI ไม่ได้มาทดแทนมนุษย์ซะทีเดียวมันมาเพิ่มศักยภาพของมนุษย์หรือกิจการที่รู้จักการใช้ AI ให้เป็นประโยชน์นะคะอันนี้คือมุมที่ BlackRock มองแต่ทีนี้อีกพาร์ทนึง
หนึ่งการบริหารจัดการความเสี่ยงของ quantitative system approach กองที่เขา strategy ที่เขาดูแลอยู่เนี่ยแน่นอนเขาบอกว่ามันสำคัญมากๆนะคะกับการทำ systematic trading เรื่องของการจำกัดความเสี่ยงนั้นเป็นอะไรที่เขาคือมนุษย์ยังต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเมื่อไหร่ที่ระบบเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางเป้าหมายไว้หรือว่าตีกรอบไว้เนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้าไป intervene ได้ทันทีไม่ใช่ว่าพอเขาคิดเขียนโค้ดมาได้ให้ AI มันทำงานหาหุ้นไปแล้วลงทุนไปอย่างนั้นไม่ใช่เขาไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะทีมเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีทั้ง developer ที่เขียนโค้ดนะคะจากความต้องการของ fund manager จากหลักการที่เขาทำการบ้านมาแล้วแล้วก็มีคนมอนิเตอร์ตลอดเวลาว่าไอ้ systematic approach ทางที่เขาเลือกวิเคราะห์เพื่อหาโอกาสการลงทุนนั้นมันยังเป็นไปอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการบริหารความเสี่ยงของเขาที่มันอยู่ในตัวของระบบอยู่แล้วนั่นเองนะคะคำถามที่2นะคะ this is your second question how does BlackRock make sure that AI is unbiased since learning data can be vary depending on the input and can it be used to approve loans yet yeah yes Okay, so can it be used to approve loans? Well, BlackRock, we don't issue loans at least to the general public, although we do look at private debt. I think we would consider all information. So if we're not going to leave it up to an AI to decide that. We might use AI tools to help us understand that information through time. And sorry, the beginning part of the question was around... How can you make sure that AI is unbiased from unbiased. the data? Yes, yeah. I mean, and that is a great question, right? Because that, as I was mentioning, data is integral to this. So the AI only knows what it knows in its data set. So if it's been fed biased data, then it will, have those views, which is why we train it specifically on financial type of data. We don't train our financial models on Shakespeare, right? We're training it on very specific financial data so that it understands that data and can extract the maximum information out of that. โอเค thank you ก็คำถามแรกนะคะถามว่า AI ตอนนี้มาอนุมัติสินเชื่อได้หรือยังนะคะจริงๆต้องบอกว่าสำหรับ BlackRock เองเนี่ยเขาอาจจะทำธุรกิจที่ไม่ได้เป็นการปล่อยสินเชื่อแต่ว่าเขาลงทุนในหุ้นกู้ต่างๆนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาเอา AI มาเป็นส่วนหนึ่งในการประมวลผลข้อมูลมาดูว่าบริษัทหรือกิจการที่เขาจะไปซื้อหุ้นกู้มันมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็น part of it นะคะไม่ได้เป็นทั้งหมดในการตัดสินใจเขายังใช้คนในการเข้าไปวิเคราะห์ในส่วนที่เป็นตราสารหนี้ต่างๆตรงนี้อยู่นะคะส่วนเรื่องของการที่ AI มันจะ unbiased ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่า AI เนี่ยกินข้อมูลเป็นอาหารถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขาใส่เข้าไปให้ AI มันประมวลผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในมุมของ BlackRock เองเขาบอกว่าเขามีการเทรนหรือว่าเชฟตัวข้อมูลเนี่ยให้มันรีเลทกับสิ่งที่เขาต้องการจะหาคำตอบนะคะอย่างที่เขาพูดเมื่อสักครู่ค่ะไม่ใช่ว่าเขาใส่เรื่องของแบบบทกวีเพราะๆเพื่อให้ AI มันไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ว่า AI ที่ BlackRock เอามาทำเป็นโมเดลเนี่ยเขาฟีดด้วยเรื่องของข้อมูลทางการเงินข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผลลัพธ์เพื่อให้การประมวลผลและผลลัพธ์เนี่ยมันตอบโจทย์เขามากที่สุดนั่นเองนะคะทีนี้คำถามต่อมาค่ะอะไรคือ strategy ที่ดีที่สุดนะคะบนการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ AI ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะคะ What are the best strategy on AI investment that you're responsible for right now? Oh, the best strategies. Well, as we were mentioning at lunch, we've got a particular strategy that invests across the Asian market. It's actually pan-Asian. It invests in Thailand stocks, in Thai stocks, but it also invests in, Japan, Australia, all over the Asia-Pacific region. That particular strategy has been performing very well, and it's actually the AI part of that model that has actually been working very well. And we think it's also got to do with the fact that there's actually just a little less competition at the moment. So in a market like the US, very competitive and very hard to extract alpha, where in a market like Asia Pacific, we believe we have an edge because as I also pointed out, or one of the points I made,
we're doing that natural language processing. We're reading all those reports in local language. So we're reading 10,000 local Chinese broker reports every month in Chinese to understand what's going on. I think there's very few companies out there that are doing that at this scale. โอเค I see ก็คำถามนี้ถามว่าstrategy ที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุน AI อันนี้คือตอบในมุมของคุณแอนโทนีก่อนพาร์ทแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสำหรับตัวเขาที่ดูแลทีมนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้จัดการกองทุนและนักวิเคราะห์ที่ใช้เรื่องของ quantitative systematic approach มาเลือกหุ้นเนี่ยเขาบอกว่า strategy ของ BlackRock ที่ใช้AI โมเดลตัวนี้มันเลือกหุ้นแล้วผลตอบแทนดีมากในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาก็คือตัวของ Asia Pacific Equity Stock เนี่ยแหละจริงๆแล้วถ้าใครเป็นลูกค้าของเดี๋ยวให้พี่วินมาช่วยเสริมนะคะก็จะมีโอกาสได้ยินstrategy ของกองนี้นะคะเขาบอกว่ามันเวิร์กมากสำหรับการที่เขาเนี่ยนะคะเอาพูหุ้นนะ universe ของเขาก็คือหุ้นใน Asia Pacific ทั้งหมดทั้งเมืองไทยนะคะทั้งออสเตรเลียญี่ปุ่นนะคะเมืองจีนนะคะอะไรก็ตามที่อยู่ใน area นี้เนี่ยเอามาใส่นะคะแล้วเขาก็อย่างที่เขาโชว์ในสไลด์เมื่อสักครู่อาจจะไม่ได้แรปให้ฟังก็คือสิ่งที่เขาทำค่ะคือเขาเอาพวกเปเปอร์นะคะเปเปอร์มหาศาลเลยนะคะวันหนึ่งเป็นหมื่นเปเปอร์เขาบอกว่าอย่างเมืองจีนเนี่ยมีเปเปอร์จากแบบโอ้โหเป็นหมื่นนะคะของโลแล้วเปเปอร์ของภาษาเปเปอร์ของหุ้นจีนส่วนใหญ่มันก็คือจะเป็น local language ถูกไหมคะเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาจีนเป็นภาษาไทยบ้างเขาบอกอันนี้แหละคือจุดที่ทำให้เขาได้เปรียบมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาใช้ AI เหล่านี้นะคะมาอ่านแล้วก็สรุปคีย์สำคัญจากเปเปอร์ที่เป็นโลโก้แบบนี้ทำให้เขาเห็นโอกาสการลงทุนอย่างเมื่อสักครู่เห็นไหมคะว่าเขาไม่ได้จำเป็นต้องเข้าใจว่าภาษาไทยเราบอกว่ายอดขายลดลงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าใจคำนั้นแต่ว่าเขาเขียนระบบให้มันไปจับใจความได้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยยอดโอ้โหมันพูดว่าลดลงมีความเสี่ยงกับอีกตัวหนึ่งที่บอกว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในระยะยาวอะไรเงี้ยคือเขาเอา Data มากวาดพวกนี้เข้ามาทั้งหมดแล้วก็มาวิเคราะห์มาประมวลผลอย่างที่เขาโชว์ให้เห็นในสไลด์เมื่อสักครู่นี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่ะเห็นโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยูนิเวอร์สของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันเป็นกลุ่มประเทศที่อาจจะมีคู่แข่งน้อยนะคะแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลแบบโลคอลมันอาจจะไม่ได้ทำได้ง่ายสำหรับฟันเฮาส์ต่างชาติต้องเข้าใจตรงนี้นะคะแต่ว่าพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีทางหลักทรัพย์KCS นะคะหรือว่า KSS เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังโลคอลแอนาลิสต์เราเก่งเข้าถึงข้อมูลได้เป็นอย่างดีแต่อย่าลืมว่าสำหรับกองทุนระดับโลกที่เขาดูหุ้นหลากหลายประเทศพร้อมๆกันยูนิเวอร์สใหญ่มากๆพร้อมๆกันเนี่ยการใช้ระบบเข้ามากวาดข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้โดยไม่มีแบรีเออร์เรื่องภาษามันทำให้เขาเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีมากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น strategy หนึ่งที่เขาบอกว่าAI มันอยู่หลังบ้านแล้วก็คัดเลือกหาโอกาสสร้างผลตอบแทนมาให้เขาได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะอีกคำถามหนึ่งนะคะอันนี้ถามว่าAI นั้นจะสามารถยากเลยนะคะว่าจะ predict นะคะอันที่มันคาดการไม่ได้อย่างเช่นเรื่อง political เรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องของวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติได้มากน้อยขนาดไหนนะคะมันรวมเข้าไปในกระบวนการประมวลผลอย่างไรเราถามเขาให้ฟังกันนะคะคุณแอนโทนีคะ There's a question that can AI include all the unpredictable conditions for example like political issues or natural disaster can it be your model It can give us a probability of something happening. So, you know, can you have immediate foresight? No, you can't. But can you use the tools available to you to help increase the likelihood of predicting that? Yes, you can use AI and these sort of machine learning techniques to try and get a better read. As an example, I'll use China again as an example. Perhaps we extract information from all the all the People's Daily in China, and we can see what is policy in China going to move towards in the future. So we picked up, you know, that there's a lot of drive towards sustainable investments, green technologies in China. And you can see that that's like a policy
that's going to go into the long term. So we can use it to help us. โอเคค่ะก็สิ่งที่คุณแอนโทนีบอกนะคะถ้าเป็นภาษาเราก็คือ AI ไม่ใช่หมอดูนะคะก็คงไม่ได้รู้แน่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าบอกความน่าจะเป็นได้ค่ะความน่าจะเป็นที่เขาพูดถึงคืออะไรเขายกตัวอย่างกรณีอย่างในประเทศจีนอย่างเงี้ยนะคะด้วยการที่เขาเอา AI ไปจับมันอย่างที่เขาโชว์เนาะจับอะไรบ้างจับเรื่องภาพเสียงบทความข้อมูลที่เกี่ยวข้องทางการเงินข่าวต่างๆเนี่ยนะคะอย่างที่ BlackRock ได้เห็นก็คือว่าอย่างจีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาร์ติเคิลต่างๆหรือว่าข่าวท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันมีโทนที่พูดถึงเรื่องของ Green Technology นะคะเรื่องของ Sustainable ความยั่งยืนซึ่งเขาเนี่ยพอเก็บ Data พวกนี้มาเยอะๆแล้วเขาเห็นว่าแสดงว่าหลังจากนี้จีนจะไปโฟกัสนะคะให้น้ำหนักในเรื่องของแบบ Green Policy มากขึ้นเขาก็ไปทำกันบ้านต่อแล้วซึ่งจริงๆต้องบอกว่า AI ที่ BlackRock เป็น use case แล้วก็มาใช้เล่าเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีทั้งเอา AI ทั้งก้อนไปหาโอกาสการลงทุนและมีทั้งเอา partial process ของ AI ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะของกองทุนที่หาโอกาสการลงทุนทั่วโลกซึ่งเชื่อว่าพี่ๆลูกค้าผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านในที่นี้ก็ได้มีโอกาสการลงทุนกับ BlackRock เนี่ยเขาก็ใช้ส่วนหนึ่งเหมือนแบบบางส่วนก็มาเป็นตัวตั้งต้นเนาะเหมือนสกรีนนะคะทำการบ้านมาให้ฟันแมเนเจอร์เพื่อที่จะได้แบบไปโฟกัสได้อย่างถูกจุดว่าตัวของโอกาสอยู่ตรงไหนและความเสี่ยงอยู่ตรงไหนก็จะได้หลบออกมาอย่างถูกต้องนะคะทีนี้คำถามสุดท้ายค่ะถามว่าเราฟังข้อดีของ AI มาเยอะแยะมากมายกับเรื่องของโลกการลงทุนมันมีข้อไม่ดีอะไรบ้างหรือเปล่านะคะแล้วพวกเราเองในฐานะที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเราจะต้องเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องการมาของ AI ยังไงกันบ้างนะคะ So the last question for you, Anthony, what is the disadvantage of AI in terms of investment and how investors should prepare for this? It's a good question. You've always got to have a balanced argument, look at the positive and the negative. I think the disadvantage goes to some of the other questions that AI or these machine learning things I've been talking about, it only knows what's happened in the past, right? And it's been recorded. A great example was the COVID pandemic we went through. Our models had never seen a pandemic in the data before. The world changed overnight. You know, that made a huge difference, which is why I'm also stressing the human needs to be involved, because what we saw was, okay, you know, a company, we mentioned McDonald's earlier. McDonald's is a pretty defensive company. It's a it's staple. People tend to always buy McDonald's. During COVID, you think, oh, the market's going down, I should buy defensive companies like McDonald's. Wait, McDonald's are all closed. Nobody can go buy McDonald's. So the whole thesis got switched on its head, and that's where the human can come in and say, that is not right. So I think the risk of AI and these sort of things is just not testing it and not applying some human intellect and rigor against the answer. Don't always just take it at face value and forget about it. I see. Thank you very much นะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณแอนโทนีด้วยนะคะ Thank you for your very insightful answer. Thank you